Mazal akka dima yid-wen di tedwilt tacerɛit i wass-a lexmis, nuɣal-d ad nkemmel akka yid-wen aḥric wis sin n tedwilt tacerɛit, nniɣ-d, saki yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman i d-yerran deg uḥric amenzu ɣef iseqsiyen-nwen, yettkemmil d-yettarra ɣef iseqsiyen-nwen. Deg uḥric-agi wis sin, ad nruḥ a Ccix srid, wa ad neṭṭef asiwel amenzu deg uḥric-agi wis sin, Karima, sya si temdint n Tizi Wezzu, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Axir a Karima. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Nekkini d yiwet weɛdeɣ Rebbi. Weɛdeɣ Rebbi ɣef yiwet lḥaǧa, tuɣaleɣ ad xedmeɣ, mbeɛd uɣaleɣ. Weɛdeɣ Rebbi, heddreɣ ara deg tilifun, mbeɛd uɣaleɣ. Mbeɛd ẓriɣ ara d acu xedmeɣ. Tanemmirt a Karima. Est-ce que, rǧu, mazal. Est-ce que d zeɛma neɣ d acu bɣiɣ ad d-yessefhem? Ar teqreḍ di tririt a Karima. Tanemmirt. Ṣaḥ. Ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, dima ɣer 0 26 22 90 41 44, ay yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo, axir. Axir a weltma. Bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix Bumedyen. Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya. Efk-d aseqsi-m a weltma. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ-d kan s ttawil n tilifun. A Ccix, nekkini helkeɣ. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Anɛam, anɛam, aseqsi-inem. Nesla-m-d a weltma. Umbeɛd ttwaxeḍbeɣ. Weltma-tneɣ, ulac uɣilif, sɛiɣ-d kan s ttawil n tilifun i wakken ad d-iɛeddi useqsi-m amek ilaq lḥal. Anɛam. S lemɣawla. Nekkini helkeɣ, ttwaxeḍbeɣ. Umbeɛd axḍib-iw yusa-d ad iyi-d-ifiksi la date. Umbeɛd nekkini bɣiɣ ad ḥebseɣ. Zemreɣ ad kemmleɣ akid-s xaṭer helkeɣ. Umbeɛd ḥareɣ amek ara xedmeɣ, ṣafi netta yewwi-d acu ixeddem iman-is, d agujil. Ṣafi tḥeyreɣ amek ara xedmeɣ. Fehmeɣ-d aseqsi-m a weltma. Tanemmirt. Aseqsi wis sin, yelɛan-ik ciṭṭaḥ. Ncallah. Ncallah. Ad kem-icfu Rebbi, ncallah. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, ddwa, ncallah. Ncallah. Ar teqqal ad tṣeḍi tririt, weltma, ruḥ di lehna, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas, ma yella. Ad neṭṭef srid ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Axir, ɛeslama. Axir a gma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Aql-ik srid ak Ccix Burbiya. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ssneɣ akka yiwen ixeddem d akwafer, akka. Après, llan wid i s-ihedṛen, nnan-as a weddi d leḥram, après iḥbes taḥanut-nni, yerra-tt d lxeḍra. Asmi s-nnan imeddukal-is ayɣer akka, yani yella ixeddem mliḥ asmi ixeddem d akwafer. Après, nnan-as d leḥram wihin, tura iɛawed-itt d lxeḍra. Est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal? Naɛam. Tanemmirt. Ar teqqar ad tṣeḍi tririt, aseqsi nniḍen, dima deg usiwel nniḍen. Ɣer 0 26 22 90 41 44, yella usiwel, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Ma ulac usiwel a Lyas, nruḥ srid ad neṭṭef, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neǧǧa deg uḥric amenzu. Weltma-tneɣ Linda, ccix, tenna-d sɛiɣ ddin, ur t-rriɣ ara, acḥal aya, amek ad xemmeɣ i wakken ad t-rreɣ a ccix? Ma fehmeɣ ddin n Remḍan. Illa aseqsi-nni ɣef lmiras, win neǧǧa-t ad d-isawel. Ad t-neǧǧ ar deqqal a ccix. Win ad d-isawel, nni-as ad d-iɛawed ad d-isawel. Tagi n Remḍan, akridi, amek i neẓra nekkni, ma yella lehlak, neɣ yiwen yella ur yezmir ara ad yuẓam, Rebbi yenna-d: "فعدة من أيام أخر". Yeɛni di layat, yeɛni aṭas: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون". Mbeɛd yenna-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر". Yeɛni ma yella yiwen yečča Remḍan, yella ssebba f ayɣer, ama d tameṭṭut, d lɛada, ama d lehlak, wagi yeǧuz i wakken ur yettuẓam ara, mbeɛd ad t-iɣrem ma yekfu Remḍan. Wa lɛulama ilaq ad t-iɣrem uqbel ad d-yas Remḍan nniḍen. Atan, yeɛni, acu i d-qqaren imusnawen akka i ilaq. Ma yella ikemmel yehlek après Remḍan, ur yezmir ara, u yewweḍ-d Remḍan nniḍen, wagi ulac fell-as, ad yernu ad t-iɣrem après Remḍan wis sin. Ma yella d astehzi, amek i d-nenna tagi, llan kra n wussan d astehzi, kra d lehlak, tura akkagi, madam mazal kra n wussan, mazal teqriben 80 yum, yeɛni i wakken ad d-yas Remḍan, tezmer ad tɣerm-it, ulac fell-as, ulac acu fell-as. Walakin ma ur tɣerm-it ara, syagi ad kfun, ad d-ikcem Remḍan, ad tesɛu lfidya. Lfidya lmeɛna-ines ad tečč yiwen umeɣbun kul ass, yal ass. Ma yella tesɛa 4 ayyam, ilaq ad tefk, yeɛni, i rebɛa n imeɣban umi neqqar lfidya. Ḥawali 10000, yeɛni, ma d-tiniḍ imekli neɣ imensi, axaṭer testehza. Atan amek i d-qqaren lɛulama. Ma yella, yeɛni, yewweḍ-d Remḍan, ur teɣrimeḍ ara, testehzaḍ, ilaq ad tɣermeḍ, u ad ternuḍ ad tefkeḍ lfidya. Yeɛni, ṛṛay wagi d ccṛeɛ, akka i d-yenna ccṛeɛ. Ma yella d lehlak i k-iṭṭfen ara, ma yewweḍ-d Remḍan-nni ur tezmireḍ ara, tuɣal tameṭṭut matalan tuɣal s lḥamila, neɣ tuɣal tkemmel tehlek, neɣ ur tezmir ara, wagi ma tɣerm-it, ad tɣerm-it kan, ur tesɛi ara lfidya. Atan, yeɛni, aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ tenna-yak nekkini helkeɣ, ṭṭbib imneɛ-itt, tessexdem seg waman, nettat tettẓalla a ccix. Tura, llan kra ur fhimen ara mliḥ, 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 ma helken amek ilaq ad xedmen. Lmefruḍ ma ur tezmireḍ ara ad tessirdeḍ ifassen-ik, yurk ifassen-ik, neɣ iḍarren-ik s lekmal-nsen. Wagi ad ixdem tayammum, a lɛulama. Ad iruḥ ar tayammum. Ur ixeddem ara nneṣ kra azgen, yeɛni, n leɛḍa-ines, ad sen-ixdem aman, aman dinna ad imseḥ akka s ufella-nsen. Ala. Wagi anda yeǧuz a lɛulama. Ma yella yiwen, a ɣ-iɛafi Rebbi, matalan, yerreẓ deg ufus-is cwiya. Mi d-yewweḍ ar dinna, yesɛa abeḥnuq s ufella, ma d-yewweḍ ar dinna, ad imseḥ kan. Xaṭer cwiya kan, cwiya kan, yiwen uḍad matalan, neɣ cwiya kan i yellan, wagi n ṣṣeḥ ad itweḍa irkelli, ma afus-is, mi d-yewweḍ ar umkan-nni, mecṭuḥ kan ijerḥen, yesɛa lkettan fell-as, winna ad t-imseḥ. Akkagi ay yexdem, win ma yili yesɛa lǧerḥ amecṭuḥ. Walakin ma yella yenna-yak-d aman ur ilaq akk ad awḍen ar iḍarren-ik, dagi Rebbi yenna-d win yellan yehlek, neɣ win ur yezmiren ara ad yessexdem aman, neɣ win ulac aman, yenna-yak: "فتيمموا صعيدا طيبا." Yenna-yak: "فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه." Yeɛni ad yemseḥ kan ɣef taẓrut tamecṭuḥt, akkagi aẓru, ad isers ifassen-is, ad imseḥ udem-is, ad yernu ifassen-is. Akkagi arama asma ay ḥlu. Yella lamer nniḍen, ma yella tura iḍarren-is, ini-as tzemreḍ ad tessirdeḍ yiwen ubrid. Yiwen ubrid, walakin ur ilaq ad tessirdeḍ xemsa iberdan, akkagi ad tehlikeḍ. Ad tessirdeḍ ṣṣbeḥ kan, ad ters meqqren tqacir, meqqren nekkni tqacir, ad ten-ters, mbeɛd ur tekkes ara, ad temseḥ fell-asen kan. Mi d-yewweḍ lweqt tẓallit n ṭuhur neɣ lɛaṣer, ad tetweḍ kullec, mi d-yewweḍ iḍarren-is, ad temseḥ kan. Akkenni deg yiḍ ad tekkes ṣṣbeḥ akkenni kul merra arma teḥla. Wagi yeɛni d lḥel, ma yella tebɣa ad tetweḍḍa, ad tetweḍḍa, u tezmer ad tessexdem aman i yiwen ubrid deg wass. Ma yella ur ilaq ara akk ad tessexdem aman, dagi ar imusnawen Rebbi yefka-d lbadil, yefka-d un remplaçant. Wagi d tayammum. Ad truḥ ar tayammum kan. Ad tettayemmem, ncallah, u Rebbi yetqebbel minha, ncallah. Ncallah, a ccix. Tefka-d weltma-tneɣ aseqsi wis sin, a ccix, tenna-k temɣer baba-s mi yewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d idrimen di lbanka. Temɣart n yemma-s, tenna-k sɛiɣ yessetma i izewǧen, lameɛna tamɣart-agi n yemma-s teqqar-asen kan idrimen-agi ad sen-fkeɣ i tin i izewǧen, ara kentwi d argaz-nwent ad iqumen yis-went. Tamsalt-agi d tamsalt n lmirat, trika. Trika ifṣel-itt Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, surat Nnisa, ifka, yeɛni, azref i dderya, i tmeṭṭut, ur ilaq ara nekkni ad tt-nefreq amek nebɣa. Xaṭer Rebbi iferq-itt, Rebbi qassama, amek i d-yeqqar Rasul sallam, الله قسم التركة لكل، yeɛni, وارث حقه, kul yiwen i yesɛan lḥeqq, yesɛa lḥeqq-ines, ur ilaq ara ad tekkes-it, ur ilaq ara. Donc, ayen i d-yeǧǧa baba-s-nsen di lbanka, c'est une somme d'argent am akk ayen i d-yeǧǧa irkelli, muqan trika, ilaq ad t-id-ṣubben, ad walin l'ashum, ad walin acḥal kul yiwen iḥricen i yesɛa, kul yiwen ad yawi aḥric-is. Donc, dderya ad awin aḥric-nsen, tameṭṭut n lmerḥum ad tawi aḥric-is, ma yella wagi i yemmuten yesɛa baba-s, yesɛa yemma-s, sɛan lḥeqq-nsen, akkagi, d tagi i d tawacult en général i yettilin, u kul ḥala s lḥala-ines. Nekni ur neẓri ara acu i d-yeǧǧa, walakin en général, d wigad-agi, dderya-ines, tameṭṭut-is, bien sûr, baba-s n yemma-s, n win yemmuten. D wigad-agi i yettwaraten toujours, wigad-agi toujours llan, muqan aṣḥab lfuruḍ. Aṣḥab lfuruḍ-agi, daymen di trika, ttawin, ulac win izemren ad ten-iḥrem neɣ ad ten-iḥjeb. Ma yella yiwen ixalef annect-agi, ad d-nini yeɛṣa Rebbi subḥanu, yexdem leḥram, yewwi lḥeqq n wiyaḍ, yefreq trika, amek i as-d-yenna uqerruy-is, ur ilaq ara annect-agi. Akkagi ad iḥrem axaṭer i widak yesɛan lḥeqq deg wayen i d-yeǧǧa baba-tsen neɣ jeddi-nsen neɣ win yemmuten. Asteqsi nniḍen n weltma-tneɣ Karima Ccix, nekk iweɛd-aɣ Rebbi akken ur xeddmeɣ ara i tɣawsa, nekk ḥenteɣ. Naɛam, tagi daymen neqqar-d win ay ɛahden Rebbi di Lqur'an Lkarim, neɣ win ay, win ad d-iggallen, neɣ win kada, acu ay yexdem. Tamezwarut, Rebbi yenna-d: "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Rebbi yeqqar-d ur ttgallam ara. "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Yeɛni ma yella yiwen yeggul, yeḥnet, lmeɛna-ines yeggul ur ixeddem ara lḥaǧa, ur yetttilifuni ara, iɛuhed Rebbi, ur yettezzi ara ad yečč yiwet lḥaǧa. Wagi d ayen yellan ḥalal. Yak akka, ad tettilifuniḍ, neɣ ad teččeḍ, neɣ ad teffɣeḍ, neɣ ad tzureḍ, d ayen yellan ḥalal. فليحنث. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: "من حلف على بر", yeɛni على خير. Lḥaǧa yeɛni yellan ḥal, yenna-k فليحنث. Ilaq ad iḥnet. Yeɛni yefka-d Rebbi lḥel, yefka-d yeɛni une solution. Lkefra-ines فإطعام 10 مساكين. Yenna-d Rebbi ad tesseččeḍ 10 imeɣban. أو كسوتهم من أوسط ما تطعمون. Yeɛni widak ad tesseččeḍ, mačči obligé ad d-tefkeḍ 50000 un grand repas neɣ acu. Wasaṭ, lwasaṭ n lɛulama, yeɛni amek yella dinna imekli moyen. Imekli moyen, tura actuellement, akkagi 10000, 11000, 12000, atan di 10000, ad tesseččeḍ 10 imeɣban. Ad tḥewṣeḍ 10, ilaq 10, ilaq ad tessawḍeḍ 10 lɛulama. Xaṭer Rebbi ur d-yenni ara kan ad ddmeḍ azal n 10 ad tefkeḍ i yiwen umeɣbun. Ala, yenna-d 10 masakin. 10 masakin-agi, ay 10 imeɣban. Ass-agi ad twaliḍ yiwen umeɣbun, ad s-tefkeḍ 10000, azekka ad twaliḍ yiwen, ad s-tefkeḍ 10000, azekka ad twaliḍ yiwen nniḍen, ad s-tefkeḍ 10000, alamma kfan 100000. Akka i texdem. Ma yella ur txeddem ara, ur tesɛi ara idrimen, Rebbi ur tt-ikellef ara. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Win ur yezmiren ara, Rebbi yenna-d: "فمن لم يستطع، فمن لم يجد", fa, acu ay yexdem? "فصيام ثلاثة أيام." Ad yuẓam 3 ayyam. 3 ayyam-agi mačči obligé ad ilin d'affilée. Ass-agi ad yuẓam, matalan, yiwwas, ad yuẓam letnin, matalan, madam yesɛa lajer en plus, ma yuẓam letnin, yezmer ad yernu ad yuẓam lexmis, ad yernu ad yuẓam letnin ad d-ileḥḥun. Akkagi, ma yella tettilifun mbeɛd weltma-tneɣ-agi, maɛlic. Teḥnet, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tkeffer lḥint-ines. Teḥnet, tkeffer. Lmeɛna-ines temseḥ umu lɛahd-nni texdem akked Rebbi subḥanu, u Rebbi, amek i d-yekfu layat daymen, الله غفور رحيم, incallah. Weltma-tneɣ, deg teqsiḍt nniḍen a ccix, nekk d tin i ihelken, ttwixeḍbeɣ, lameɛna ur tenni ara i uxḍib-is akken d tin i ihelken. Tenna-yak, teqreb-d la date i wakken ad ifiksi la date n tmeɣra neɣ zzwaǧ. Tenna-yak nekkini nwiɣ ad tbeṭṭel yid-s, d acu texdem di temsalt-a, ccix? Tura, tamsalt n lxuṭuba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ṣṣeḥ, yenna-d di lxuṭuba, ma tili lxuṭuba, ur ilaq ara yiwen ad yeffer ma yella yesɛa lɛib. Yesɛa lɛib, ama d argaz, ama d tameṭṭut. D'ailleurs, hedren lɛulama ɣef lɛuyub, yeɛni kra n leɛyubat i yezmer ad yesɛu urgaz, neɣ ad tesɛu tmeṭṭut, ad d-banen, yesɛa lḥeqq i wakken ad yeḍleb aberru. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Wagi muqan lɛuyub, llan kra n lɛuyub, wagi lɛuyub-agi, hedren-d fell-as imusnawen, ur nezmir ad ten-id-nfeṣṣel akk tura, walakin llan kra n lɛuyub, kra n lehlakat, kra n waṭṭanat, wigad-nni yeǧuz yiwen akk azekka, ma yella yeffer-iten yiwen, azekka ad yeḍru berru. Weltma-tneɣ tagi ur d-nenni ara lɛib acu-t. Tura ur neẓri ara acu-t aṭṭan-agi, lehlak-agi, acu-t. Ma yella ad s-nini nekkni acu d-nnan imusnawen. Ma yella d aṭṭan yettenṭaḍen, d aṭṭan, yeɛni, xaṭir, yeɛni, c'est une maladie grave. C'est une maladie anda azekka ad ينفر منها الزوج, yeɛni, amek i qqaren lɛulama, ad yerwel fell-as urgaz-is. Ur yezmir ara ad tt-iɛacer, ur yezmir ara ad yili yid-s, ur yezmir ara. Wagi d aṭṭan, ilaq ad s-tini uqbel ad tt-yawi. Ilaq ad s-tini. Ad s-tini, ma ṣṣaraḥa, amek i qqaren, ṣṣaraḥa raḥa. Ad s-tini atan ayen yellan, ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ yid-i, atah aṭṭan-inna, ulac acu ad teffer. Ma yella d lumuṛ imecṭaḥ, wigad-agi ulac win ur yesɛan ara aṭṭan amecṭuḥ. Ulac. Yiwen yesɛa la tension, yiwen yesɛa cwiya diabète, yiwen yesɛa cwiya kada, mačči grave yeɛni, amur imecṭaḥ akkagi, yiwen yesɛa, wigad-agi d leɛyub ad t-id-nnan lɛulama, ma ur ten-tenniḍ ara, maɛlic, axaṭer ur ttأثiren ara di lḥayat-nsen, tudert-nsen, ulac une influence ɣef, yeɛni, ṭṭaraf nniḍen, am urgaz am tameṭṭut. Wigad-nni, ulac win, amek yeqqar, lkamalu lillah, ulac lɛebd ur yesɛan ara akka ḥaǧa amecṭuḥ. Ɣef annect-agi, acu ad s-nini i weltma-tneɣ-agi? Ad s-nini akka txedmeḍ. Ma yella d lḥaǧa twalaḍ d aṭṭan, neɣ d lḥaǧa, yeɛni, grave, ilaq ad s-tini. Ma yella d lḥaǧa kigi amecṭuḥ kan, tezmer ad tkemmel, ulac uɣilif fell-as. Ur s-neqqar ara nekkni ad tḥebseḍ kan mubacaratan, akkagi kan ɣef lḥaǧa rubbama ay yilin simple. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a ccix, gma-tneɣ Saɛid. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Seqsi-k a gma. Bon, sɛiɣ asteqsi, ayen yeɛnan le commerce. Anɛam. Bon, d amuqel ad teqsiḍ deg umeddakel-iw, win akka deg le commerce, di ccreɛ, ma txedmeḍ lḥaǧa, par exemple, ma tezzenzeḍ, ilaq ad tdipasiḍ ssuma-nni-ines, par exemple, seg ssult. Matalan, ad d-aɣeɣ lḥaǧa s 9000, ilaq ad zzenzeɣ 12000, pas plus que 12000-nni. Est-ce que di ccreɛ yella wannect-agi, neɣ xaṭi, parce que acḥal akka xedmeɣ commerce, jamais sliɣ akkagi l'amr-agi. Fehmeɣ-d asteqsi-k a Saɛid. Barakallahu fik. Tanemmirt, ruḥ di lehna, deqqal ad tṣadi tiririt ɣef usteqsi-agi-inek. Ad nuɣal ar usteqsi nniḍen, gma-tneɣ, inek ssneɣ yiwen d akuffir, a ccix. Llan imdanen i s-yennan d leḥram, ilaq ad tḥebseḍ leqdic-agi neɣ lxedma-agi, a ccix, inek yuɣ ṛṛay, yeḥbes, inek yeldi taḥanut n lxeḍra, gma-tneɣ bɣa ad yeḥṣu ma d leḥlal neɣ d leḥram. Wagi, ur nettɛeṭṭil ara fell-as asteqsi-agi. Akuffir ad d-yini ḥalal, tefra temsalt. Ayɣer? Xaṭer ulac l'aya, ulac lḥadit, ulac d-yennan ḥaram, ulac. Tamsalt. Tamsalt-agi. D-yennan nekkni ḥalal, point. Parce que xaṭer wagi d ukli ayen ixeddem yiwen, aṭas i yellan lxedmat akka, u mačči kul yiwen ad tfeṣleḍ fell-as, win ad d-yinin ḥaram, ilaq ad d-yawi ladilla, ad d-yawi l'aya, ad d-yawi lḥadit, ad d-yawi kada, ulac lḥaǧa d-yennan, akuffir ḥalal, point, ḍalin. Ma ur d-yiwi ara lmaḍerra i yimdanen. Ulac lmaḍerra, ulac lmaḍerra. Laḥed lmaḍerra, ad d-yas akuffir, truḥeḍ ad tekkseḍ ccɛer-ik, ad truḥeḍ ad tseggmeḍ iman-ik, ad truḥeḍ kada, d lḥaǧa yelhan. Lḥaǧa yelhan, ulac fell-as annect-a. Ad nuɣal ad nesteqsi gma-tneɣ Saɛid. Anɛam. Ɣef le commerce. Nek, Tijara, anɛam, tijara, asteqsi-agi, bɣa ad d-yini le un tiers de ras lmal. Qqaren, llan kra d-qqaren belli ttelt. Lfayda deg-s. Ad tawiḍ ttelt n lfayda. Wagi yella d imusnawen n lmalikiya. Ulama imusnawen n lmalikiya d-qqaren belli yella asteqsi. Yella usiwel. Maɛlic, ad neṭṭef asiwel-agi. Ad neṭṭef asiwel-agi dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Ulac uɣilif, ad tsellem kan s ttawil n tilifun. Ṣbaḥ lxir a weltma. Lxir, a madame. Lxir d rrbeḥ, sɛiɣ-d kan s ttawil n tilifun a weltma, ma ulac uɣilif. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Ulac uɣilif. Bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ weltma. L'année passée, terra Remḍan-is. Tesɛa 6 yyam. Alo. Am nsel, am nsel, a weltma. Armi d Remḍan-agi, armi d l'année-agi, terra Remḍan tikkelt-agi, uqbel l'année passée. Sliɣ sdukkel-iten, terra tikkelt 12 n yum. 6 yyam n yilindi, 6 yyam useggas-agi, safi acu ilaq ad texdem 6 yyam n yilindi? Ɣef ayɣer i tent-twexxer akkagi, yeɛni 6 yyam-agi nniḍen? Ayen i twexxer? Anɛam? Ayen ur tent-terra ara aseggas i iɛeddan? Parce que testehza. Anɛam? Testehza. Testehza. Xlaṣ, nefhem-d aseqsi-inem. Armi d l'année-agi kan terra. Nefhem-d aseqsi-inem. Tanemmirt a weltma, nefhem-d aseqsi-inem, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, alo, ṣbaḥ lxir. Dima ɣer uṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir. Ma yella usiwel ad t-id-neṭṭef srid, neɣ ad nruḥ ad d-nerr ɣef iseqsiyen ad d-neṭṭef zgelli. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, xir fell-awen. Axir a weltma, xir d rrbeḥ. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Ṣbaḥ lxir. Ad steqsiɣ, l'année passée, sɛiɣ weltma terra Remḍan-is. Anɛam. Terra Remḍan-is, almi d l'année-agi terra, diɣ ilindi testehza. Almi d l'année-agi terra 12 n yum. Win useggas-agi akk win n yilindi. Ha, nefhem-d aseqsi-inem. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef useqsi n Saɛid i d-imeslayen ɣef lkumirs. Anɛam, nenna-d belli imusnawen hedren ɣef acḥal i ilaq ad yerbeḥ win yeznuzun. Acḥal ilaq ad yerbeḥ? Hedren-d fell-as, nnan-d belli di lɛahd n Nnabi صلى الله عليه وسلم llan znuzun taɣawsa, bla ma yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad tfiksim, ilaq ad tfiksim, ad tawiḍ kan nneṣ, matalan, ras lmal, tiddaɛeḍ, matalan, 100000, ad tzenzeḍ 150000. Yenna-yasen wagi yettuɣal ɣer rriḍa, rriḍa gar win ay zenzen, win ay yaɣen. Rriḍa yettuɣal, yeɛni ttijara tettuɣal ɣer rriḍa. Ma yella nekkini uɣeɣ taɣawsa, bɣiɣ ad tt-zenzeɣ le double, neɣ nneṣ ad s-rnuɣ, neɣ zgen, neɣ telt, ad tuɣal, yeɛni ma yeqbel wagi ad tt-yaɣ, ugd nekki ma qbel ad tt-zenzeɣ. D rriḍa. Ma yella rriḍa gar-asen, wagi akka i yella di lɛahd n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ulac la fixation de prix, akka i yella. Walakin la fixation de prix-agi, asmi bdan, yeɛni, ddula tesɛa lqawanin, qqaren-d llant kra n umur ḍaruri, ilaq yiwen ad yerbeḥ, arama rubbama yiwen ur yezmir ad t-id-yaɣ, tella lmaḍerra, tella lmeṣlaḥa, u imusnawen ttawin s lmeṣlaḥa meqqar lmeṣlaḥa lmursala. Yeɛni, lmeṣlaḥa-agi ad tt-id-awin imusnawen, ad walin belli il y a un intérêt général, yaɛud lmeṣlaḥa i nnefɛ ɣef medden irkelli, xedmen kra lqawanin, min baynihi, ttfiksin-d annect-agi, ad trebḥeḍ akkenni, par exemple, un tiers, u wagi, imusnawen nnan-t-id zik, justement, yella di lfiqh, di tmusni n lmadahib, lmadhab lmaliki, hedren-d, fkan-d belli kul aqqa yiwen ad yerbeḥ yiwen n rribḥ lfaḥic, qqaren-as rribḥ lfaḥic, yeɛni ad d-yaɣ taɣawsa 5000 ad tt-izzenz 10 iberdan plus, xemsa iberdan plus. Mbeɛd, yella ṛṛay i d-iqqaren belli ilaq ad yawi à peu près un tiers n ras lmal. Amek i d-yenna wagi? Wagi d ṛṛay-agi i d-ifka, yella di tektabin, effectivement, lɛulama, imusnawen, ssada lmalikiya. Ad yeqqim idan wagi amr ijtihadi, yak akka, ijtihadi, ur nezmir ad s-nini yiwen tzenzeḍ taɣawsa, terniḍ-as le double, donc ḥaram ayen i txedmeḍ, c'est pas, ur s-neqqar ara akkagi, ala, abadan. Ad s-nini faqat ma yella ddula tfiksa-d kra n les produits, yeɛni kra n lumur i ilaqen, axaṭer tella lfayda deg yis-sen, tella lmeṣlaḥa, winna il faut les respecter effectivement, axaṭer lmeṣlaḥa-ines tɛud ɛla medden merra. Yakk medden. Ma yella izenz, yeɛni, amek i d-yenna wagi, qbel win i t-yuɣen, maɛlic, yeɛni, ulac fell-as. Ula ma mumkin i d-ipasa, amek i d-nenna ttelt-agi. Aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ, tenna-k ɣef weltma-s, terra Remḍan ilindi, ur terri ara sin Remḍan, a ccix. Tenna-k terra-ten aseggas-agi ɣef tikkelt, tenna-k ḥukm ccreɛ di temsalt-a, ɣef sett yyam-nni i terra ara, xaṭer testehza. Wigad-agi n istihza, tenna-ten-id lḥaǧa-agi n istihza, ilaq ad teɣrem, u ad ternu ad tefk lfidya. Kul ass ad tessečč i d-nenna yiwen umeɣbun. Yiwen umeɣbun. Ma yella setta, ilaq ad ternu ad texdem lfidya setta iberdan. Setta-agi xaṭer-nni istihzaan. Ama wigad-nni nniḍen-agi i iɛeddan, yeɛni Remḍan-agi i iɛeddan, teɣrem-iten tura di useggas-agi, win ulac fell-as. Teɣrem-iten, xlaṣ. Nruḥ ad neṭṭef aseqsi aneggaru di tedwilt n wass-a. Ula usiwel. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Axir, a madame. Axir, a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ, Aql-ikem srid ak Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-m a weltma. Chaque fois ad nwiɣ ad ẓalleɣ, yukli ad ẓalleɣ waḥed ssmana neɣ acu, ad uɣaleɣ ad tt-ǧǧeɣ, ur ẓriɣ ara ayɣer. Bɣiɣ ad tfehmeḍ acu ddnub-is, en plus, amek ad xedmeɣ, akken dayem ur tt-ǧǧeɣ ara. Tfehmeḍ aseqsi-m a weltma, ulac aɣilif, qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, Ccix Burbiya ad d-yeɛreḍ ad d-yerr ɣef useqsi-agi aneggaru. Aseqsi-agi yesɛa azal ameqqran, xas akkenni, yeɛni, amek i d-neqqar, yeɛni, d aseqsi imecṭuḥen, walakin fi lḥaqiqa yella asawen nniḍen, Nawal. Aseqsi-agi n tẓallit, madam taẓallit tamezwarut, i wakken yiwen ur tt-yettaǧǧa ara, ilaq ad iẓer azal-is. Lɛulama qqaren bac ad teẓreḍ lḥaǧa, yeɛni, ur k-tettruḥu ara, amzun d taɣawsa i tḥemmleḍ aṭas, aṭas, ad tḥafḍeḍ fell-as. Yiwen yesɛa dderya, ad iḥafeḍ fell-as, ad ixdem le maximum, ur yečči aṭas ara, ad iffeɣ, ad d-yawi i lmakla, i wakken ur yettmettat ara mmi-s. Axaṭer yeẓra belli wagi yesɛa azal. Taẓallit kif kif. Ma ad as-teɣreḍ, ad tafeḍ Rebbi subḥanahu, asmi d-yefreḍ d lfariḍa, kan ala nettat i d-yefreḍ Rebbi deg yigenwan, deg yigenni. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as: "Rwaḥ-d, i wakken ad k-d-fkeɣ taẓallit-agi." Yeɛni taẓallit-agi amzun nebɣa ad d-nini ur d-tṣubb ara. D Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i yulin ar igenni, yewwi-tt-id yawm l-Isra wal-Miɛraǧ. Tagi d azal, azal i s-yefka Rebbi. Tis snat, ad tafeḍ ɛacarat n layat, Ɛeddant 40 layat i d-ihedṛen ɣef tẓallit, i d-iqqaren: ẓẓal, ẓẓal, أقم الصلاة وأقيموا الصلاة، المقيمون الصلاة، الذين يحافظون على الصلوات، الذين هم في صلاتهم خاشعون، الذين هم على صلاتهم يحافظون. Acḥal n layat i yellan deg wawal n Ṛebbi ɣef tẓallit, spécialement ɣef tẓallit. Wagi d sin. Donc, ilaq ad nẓer belli Ṛebbi yefka-yas azal ameqqran. Lamer wis tlata, ilaq ad iẓer yiwen belli amezwarut, lḥaǧa ay iḥaseb Ṛebbi yawm lqiyama lɛebd, d taẓallit. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح أمره كله، وإن فسدت فسد الأمر كله. Yeɛni, yenna-yak, ma yella teṣleḥ, Ṛebbi yezmer ad s-isemmeḥ kra n lumuṛ i yexdem, neɣ anda i yeɛṣa Ṛebbi, ad s-isemmeḥ grâce ar tẓallit. Lamer wis ṛebɛa, ilaq ad iẓer belli yiwen tani, taẓallit-agi d lqewwa ṛṛuḥiyya, yeɛni côté psychique, trennu lɛebd mara mara ad iḍɛef, mara mara ad iḥzen, mara mara lmuṣiba. Taẓallit daymen ad s-tefk cwiya lqewwa n liman, i wakken ad yezmer ad iqabel ddunit. Taẓallit, ɣef annect-agi ula d nnbi ucbiḥ, ilaq ad إذا حزبه أمرا، ma yili yeɣli-d fell-as yiwen n lamer meqqar d lmuṣiba, yenna-k: أسرع إلى الصلاة. كان يقول: أرحنا بها يا بلال، يا بلال. Bilal netta i yettأذinin, aya edden, ḥar ma yedden i wakken ad iẓẓal taẓallit, ama n ṭṭhur, ama n lɛaṣer, ama n lmeɣreb. Ɣef annect-agi, taẓallit, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: الصلاة نور للإنسان. D tafat di ddunit, d tafat deg uẓekka. Kadalik, ad d-mmekti weltma-tneɣ, am yiwen, am nekni irkelli. Belli ma yella azekka, c'est sûr, tagi ḥaqiqa, mi qqaren ulac win irewlen fell-as, d lmut. Madam lɛebd ad yemmet azekka, ilaq ad iḥwiǧ aɛwin, ad yawi yid-s, ama ɣer uẓekka, ama ar yawm lqiyama, ama laxert. Deg uẓekka, ɛla laqal ad tili taẓallit-ines d tafat, ad inewwer Ṛebbi aẓekka-ines s taẓallit-agi. Taẓallit d kullec fi lḥaqiqa. Armi d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: الفرق بين المسلم والكافر الصلاة. Armi yenna-d belli ur tt-yettaǧǧa ara win ikefren s nniɛma n Ṛebbi sebḥanu, yekfer, yeffeɣ i ubrid, win akken ay yeǧǧan taẓallit. Fa ma iwali yiwen akk acu akka d-nniɣ irkelli, ilaq ad yerr ddehn-is, ad yerr aḍar, i wakken taẓallit ad tt-iẓẓal, ad s-yefk azal-is, amek i yefka i ddunit-is azal, i dderya-ines azal, i cci-ines azal, ilaq ad nefk azal i tẓallit. Ncallah, Ccix, yeqqim-aɣ-d ciṭṭaḥ lweqt, ur ḥṣiɣ ara, ahat yella useqsi i d-yeqqimen, anɛam, yella yiwen useqsi i d-tefka yiwet weltma-tneɣ di tedwilt i iɛeddan. Tagi tenna-d d tameṭṭut, yeɛni, llan tezweǧ akked yiwen, yella d ineslem, tɛac akked-s waḥed, ma yella cfiɣ, lmuhim, 21 sna, à peu près, neɣ plus. Mbeɛd, yeffeɣ i ddin, yuɣal, yeɛni, yetbeɛ ddin amasiḥi. Tenna-d tura nekkini, hal tara ad qqimeɣ yid-s, neɣ hal tara yeǧuz lmuɛacara yid-s? Tenna-d, fkan-aɣ-d ɛla laqal akkagi awehhi, wayen kan nekkni nenna-d, yeɛni, ad s-nessiwel, mazal ur s-nessawel ara i weltma-tneɣ-agi, ma ad s-nessiwel, ncallah, i wakken ad s-nfeṣṣel tamsalt. Walakin nenna-d ad d-nefk kra n lumuṛ akkagi kan i yeɛnan timsalin am tigi. Tamezwarut, ilaq ad nwali lɛebd-agi ma yeffeɣ si ddin, ilaq ad t-nawi ɣer limam, ilaq ad nwali yiwen ay iheḍren yid-s, ad nwali ɣef ayɣer, ilaq ad nẓer ɣef ayɣer, balak lḥaǧa ur yeẓri ara, balak ur yessin ara, balak mačči d tuffɣa i yeffeɣ complètement, balak ad nẓer, ilaq ad netأkked mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef l'amr-agi. Mačči akkagi kan ad nfeṣṣel tamsalt am tagi, xaṭer tamsalt ubeddel n ddin, tamsalt ubeddel n ddin tesɛa, amek i qqaren akkagi tura, des conséquences graves. Ɣef ayɣer? Xaṭer nekkni ma nezweǧ, ad nezweǧ amek i d-yenna Ṛebbi, amek i d-yenna Nnbi. Yesɛa ayen icudden gar argaz akked tameṭṭut, asmi nexdem lfatiḥa, llan meqqar arkan zzawaǧ, llan meqqar ccuruṭ zzawaǧ, llan yakk annect-agi, ilṭunni, argaz yesteɛref s yis-sen, tameṭṭut testeɛref s yis-sen. Yazekka ma yili ugur, ma yili ugur, uɣur ad nuɣal, anda? Netta kini ur steɛrifeɣ ara s wannect-agi, madam ffɣeɣ si temsalt-agi, nettat ad k-tini ala, nekkini ilaq ad nuɣal ar ayen i d-yenna ddin lislami. Ɣef wannect-agi ilaq, ncallah, wagi ad tehder akked-s, ad twali ɣef ayɣer, ainsi de suite. U timsalin-agi, rubbama, ncallah, di tedwilin ad d-ileḥḥun, ad tent-nfeṣṣel. Lweqt aṭas, ncallah, ad nawal. Tanemmirt a Ccix, kečč i d-iqqimen yid-neɣ, kečč i d-yerran ɣef yiseqsiyen yid-neɣ. Tanemmirt kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, ttɛeddi-wen. Hat, mačči ddurt i d-iteddun, lexmis nniḍen, ad nemlal yid-wen di tedwilt tacerɛit, ttḥadaret iman-nwen. Tnaṣfa n wass, ad ak-iɛun ɣef lmujin n Radyu n Tizi Uzzu, aɣmis n yisalan s ttfaṣil, wis sin n tṣebḥit n wass-a, lexmis, ɣur Farid Ɛacur, azul.